Ingo me se amene vi le sua. Fasela o malfa vi ingo le sua. Sasilua. Ane tua lo fela evela wina nisi ate lo Lo nei tula ai fe ngai ta tau mar sau ning ore pap song e re tau tinonga ta tau tino ai la tu nei o fili wia le vai baptiso mos fe ringa ma le tua nei tai au o vala uria le mar fa roalo la tau nei tula i mai fa mole o le au to lau wina le tau tinonga tai au nei a mai a ia tu sau noa mai le utalia. O tari tonu i le atua ta maa i lo na alo i Yesu Keriso moro na ngā pa ia. Tonu ia tia ma au maia ma losi o te whai ai lo na fina ngalo. Wa o tari tonu le tuspa ia o le afiong pa ia le atua. Ma ua na o le paulea o le tu la fono. Le fatua tua e ola i le tangata kerisiano. Ina ua o walofa i le alii ma lo uloto a toa. O lea o au nai o te tausia tu la fono e sifulu o le atua. E awhia ai mare tu la fono e wha o le whaatonuina mai ai. Tau si ina o le aso fitu o le vai aso. E a vea msa pati o le ali e tusa ma le mana o le keriso man maa loi tonu i a te au. Ua ou tari tonu o lo tino o le malu lea o le angang pa ia. Ma e te tau ona o wawa i le atua i le whao ngā ina o le tino o le tangata. Ua ou tali a ina le a o ngai mea loa
me alofa fa le anganga, ma ua o taritonu o le anganga o waloang, o le tasi lea o whailonga o le kale sia muli muli, a le atu. Paulia mat whaaloaro tātou a whia o le a, puno mai o tō wao le au saunia talo. Lo mātou tamae o i le langi. A o e sisila o fufonga i le neitae ao, ua tutu lai, o toa ua talia ina o lau upumoni ma lau talale. Whaafetai le ngaioina le mana o lua ngākpa ia. Whaafetai le upua lau whio, e le foifua i le neitae au. A o whiriwhili i lātou, e osi whea ngainga ma lau whio. E whaapei ona papatisoina o lau alo pelo Jesu Keriso. Ua lātou whiriwhili le neitae au. E papatisoina mo si whea ngainga i lātou. E ala le tunga mau suavai. O le leila ua whio i e iai au whamnuianga i ati lātou. A mataina o sauninga le papatisonga se i o oilan whaimi. E ia vi i alawa o elo mātou atua e whaavavau e whaavavau. Amen. Ole tina matua ia Julie Amu au tātou waaia si o tātou tina ia tātou sauninga e ei lātou e moli mauina a o laungaina le fionga le atua na lātou moli mauina lona i oe i mata upu i pōtai tasi ma le fia ina wa whaalongo i le upu moni ma le tala le lei whaapei o na tātou laungaina. Ma umai e lea tua le toi whea muli muli tonu le kālesia. Lea lo tina ai Julie Amu, a o fili rine sa pati, wa matua lo soifua, a wa e manino ma e malama i le upumoni ma le tala le leia Yesu e nao Yesu e whaola inai. Wai lau filifilinga o le ne sa pati, e te lua osi whea ngai ma Yesu lo whaola, o le na maliu mo oe, o leo te fia ai o te papatiso atu ia te oe le suafa, o le atua le tama, le atua le alo, ma le atua le angangpa ia. Amen.
le tina matua ia Tauasu Moriarty. Se tasi foi o tina matua sa vaaia le mafuta mai tatu sauninga. Mai lava i le pōna mafuta mai ai sa muli mawina foi o tōtele. Le anganga fia a o whaafonga ma whaalongolongo i le upumoni ma le tala le leia Yesu. O le nei sa pati ua filifili ai e whaapeo na filifili tiuli e la te o whaatasi e muli whaatasi tūlanga au Yesu ma o si whea ngai ma Yesu le ala le vai o le baptisonga. Lea lo tina Tauasu Moriarty au e filifili le nei sa pati e te lua o si whea ngai ma Yesu lo whaola. Ua moli mawina i le nei au fia le filifilinga wa e filifili ai. Wa e le popole i upu matala tangata ma e whaatauemu. A wa e filifili o le sāpati nei o le sāpati o le whaolatanga. Leo o te fia ai Tauasu o te papatiso atu. Ia te oe le suafa o le atua le tamaa. Le atua le alo ma le atua le angangpa ia. Amene. Ole tua fine ia vai maa Lorescent. Ole nesa pati ua filifili ai e toi whaafou le la whiangainga mai Yesu lona whaola. Tātou o tangata angasala iai teimi tātou te langonai e ao ona toi whaalileia ma toi o sia le whiangainga e whaafouina le whiangainga mai Yesu. Lea lo tua fine vai maa Lorescent ao e filifili le nei sapati e ao na toi whaafouina le lua whiangainga mai Yesu lo whaola. Ao moli mawina le nei au fia e maise le anganga o le atua o lo moli mawina le nei sauninga o leo te fia ai e avea au o le whaife au o le talale e papatiso atu ia te oe le suafa o le atua le tamaa o le atua le alo Yesu Keriso ma le anganga pa ia. Amene. Ole uso ya tenisi la seni au filfilia o le nei sapati o le sapati o le filfilinga o le sapati o le lelenga o le sapati o le osinga whiangainga ma Yesu lona whaola au mori mawina le nei au fia e maise le mori mau le langi o le sapati nei o le sapati o le whaotanga. Lea lo usoe te nisi la seni
Au e filifili le nei sapati, e te lua osi fea ngainga ma Yesu lo faola. Wa e filifili ai o le sapati le nei e te tauai, ona le lei ma Yesu. A o maua le avanoa e filifili ai mo ia. O leo te fia ai o te papatiso atu ia te oe, i le suafa o le atua le tama, le atua le alo Yesu Keriso ma le anganga pa ia. Amene. Ya mapsua sula sengfili se tasi o toa le au maranga luenga le atua na whanau mai le toa sa tu inatu a toa le ola mar soifua le au maranga luenga al ne sapati o moli maule langi o filfili ne sapati e fa fou le la whengainga mai Yesu o le na maliu mo ia o le na whaia le whaolatanga Lea lo soe mapusua sula sengfili au e filifili le nei sapati e toe fa fou ma fa le leile lua whengainga ma Yesu lo faola wa e filifili ai o le so e papatiso inai o e le tunga mausu avai o leo te fia ai o au o le faife au o le tala le lei e papatiso ina ia te o e le suafo le atua le tama le atua le alo o Yesu Keriso ma le anganga pa ia. Amen. Muta a wala tu wala au ni sa pati ai va ai tu la i mer ni talvo o fili ni sa pati o le sa pati o le singa fe ngainga e fa fo ile la fe ngainga mai Yesu lo na faola le alo watali i e mose muta au talvo lava le soifua o le tau o so songa o le malosi tele talvo o lo pupule le ola i mea le nei lalolangi. A wa e fili mai ai, ma e tu lai mai ai le nei sapati, e a vea o e matala vou mo Yesu. Ma osi ai le whengainga e toi whaafowina le lua whengainga ma Yesu, lo faola. O leo te fia ai o te papa tiso atu ia te oe. I le suafa o le atua le tama, le atua le alo Yesu Keriso, ma le anganga pa ia. Amene. Aisea na tua ye Samoa le nei afiafi, po le nei au uli o le tātou sauninga a whaptoa, o le launga ina o le toi whi awa lofa le atua.
Ua toe langi nai le vi inga ina ima whai ona te tala le avanoa. Pe iai se tasi ina ia awane iai se tasi na te misia le nei avanoa whaapitoa. O loa te tala ina ia mawhai ona fili ai. Se tasi osi whea ngainga ma Yesu lon whaola. Whaftai se o tina o tula i mai. Ia. Ia. Vai e tau tinonga se o tatu tina. O te ai apu. Ia, o te... Talia o Yesu. Yesu. Yes. Ya, o te loa. Ya, whaftai se tātou tina. Ma se amene mo se tātou tina. Ia, o le avanoa leo lo maua pea. Te tala atu le avanoa pe iese tasi. Awal whaapo lea tātou si o tātou tina. O lana ia tau tinonga ma le manaonga. Ina i mawhai ai o na whiri sa o loto le tangata. E ala le upo le atua pe o na tātou mori mawina. Ai, o le avanoa whai ule nei. E iese tasi e fia tu mo Yesu. E whiri o si fia ngainga ma Yesu. I le tunga mausua vai. O le toi avanoa le nei mo oe. A o le tapunia le sauninga o le baptisonga. E ta tala atu le avanoa. O te le aungata i le sauninga o le whaolotanga. Ai a whai e iai se tasi na te talia ina le avanoa. O le avanoa lea o toi te tala atu ai. Mo se tasi e fia o si fia ngainga ma Yesu. Lona whaola. A iai se tasi na tula i mai lea. Ai se whai uli tātou sauninga o le baptisonga i le nei tai au. Toi tasi al whai upu leo le pese i au na tapu nia lo leo le tātou whai toa. Au e te misia le avanoa. Sa iai se sauninga sa whai ai New Zealand. Au iai New Zealand nisi o talavoma nisi o tua whawhine. Na lato maua le avanoa e whaalongo ai le fionga le atua. Whaftai le uso, whaftai le atali o tula i mai. O le tae au le nei, o le tae au le whea ngainga. E o si whea ngainga i mai Yesu. O le a whaia sauninga o le baptisonga, papatiso i nai. Ia ona toi whaawawa i leo, toi wala au whahai uma whaia le tātou te talo. Tāpuni ai le avanoa e ala le tunga mausu a vai.
Se tasi o talavou tono le kalesia. Awa watu le toe wala au whai ua tula i mai e filifili tai au ne. E wha le leia le lawhea ngainga mai Yesu. E ala le tunga mausu a vai ma le sauninga lea ua wha tino ina le nei sāpati. Lo u watali e melu. Alo a e filifili sāpati ne. E osi whea ngainga mai Yesu lo whaola. Wa o fia il tai au nei. O te papa tiso ia te oe le suafa o le atua le tama. Le atua le alo o Yesu ke riso lea. Ma le anganga pa ia. Amene. Ole, toe wala au whaiu, o na tapunia leo tātou sauninga. Na uta ua i na wa, i aini tō whawhine i ni usila sa whaalongo i sauninga whapēnei. Na i aile awa noa, na maua ia tō whawhine whaalongo i le fionga le atua. Peitai, na whaalongo ina se tala, whanoa noa i na wa, anga i mai ia tō whawhine i rungo le ala. Ma la vea ile la ta vale ma mali liu mai. Na maua le ava noa e whaalongo i le fionga le atua. Ai le i maua se ava noa e osi whea ngai ma Yesu e ala le tunga mausu avai. O le sauninga o le baptisonga. Ao e whaafonga mai sa moa i lo leo. Whawhetai le atua wa e maua le ava noa le tae aure nei. O le ava noa e te lua osi whea ngai malo whaola o Yesu ke riso. Aua le te ena le ava noa. Aolo iai le wala au e te fo'i mai a Yesu le tae aure nei. O lo whaatali Yesu mo oe. Ina ia urua le lei le tae aure nei. Le ngata o le atunu pele o sa mua o lo maua le ava noa le nei tae au. Ai a whai iai se tasi tutono le kalesia. Wa e maua le ava noa le tae aure nei. E toi whaafou ai le lua whea ngainga. Aua e te ena. Aua ne e misia le ava noa. O le ava noa whai mai Yesu o le whaatuatua. Ma papa tisoina. E whaolaina. Ai a whai wa e maua le ava noa ai te le papa tisoina. Whetala Yesu e whaasaleina. Le ala lea o le toi wala au lea. O lau toi alanga lea. O le toi ava noa whai u lea. A whai o e whaafonga mai. A whai o e whaalongo mai lo leo. Ua e langona ina o le tae au le nei. O le tae au le whaolatanga mo oe. Aua e te misia lo wavanoa. Manu o whātau nuu le sauninga o le baptisonga le nei tae au. O tae au, tātou te le mauti noa pe te au ria pe le ai. A o nei le aso, o le avanoa wa e maua mai le atua. O ana nafi wa alu e le toi foi mai. Tae au e te le sila fia pe tātou te au ria. A o le sāpati le nei o le avanoa lea. Ina ia awana i aise tasi. E tie le toto. I lunga o le whailaunga ina wale te tala le avanoa. Ma vatu le kalesia i le ngata o le awhia i le yaso. E aise tasi au te le i wha umaina i le te talo. E aise tama e fia baptisoina. Tama. E le mawhai e se tama. E loto vai. Ona talia le wala aua le atua. E le mawhai e se tama. E pala ailo na loto. E usitai ma vatulo na ola mo Yesu. Se vanga na i lato e loto te tele ma usitai le upua le atua. E iai se tina o tutoe. E iai se tina whaiu. Se tina muri o le tato sauninga ma le tato maftanga. E fia o si fia ngainga ma Yesu. E iai sesi o le whanau. E iai nisi o le autalavou. O te le whatau anau. O te le whatau anau. Au te le au matai whaia sauninga o le whaolatanga. Ina ia awane i e misia le avanoa. O lo whaatali Yesu mo e.
E se tasi e fia o si fia ngainga mai Yesu e ala le baptisonga. Au tele I whaia le tātou te talo. Salia Yesu, mai a foi mai loa. O lau whaia le tātou te talo whai. Lo mātou tamai o I le langi. A o whaalongo lau whanau ma lātou talia e whapei o le nei sāpati. Na e whetalai ai e oli a ngelu uma o le langi. I se tangata e toa tasi a e salamo mausitai e whaia lo fina ngalo. O le nei sāpati wa mātou moli mawina I lātou o le ele lei. Na e avatu iai lau tala le lei ma le seito lau a fionga. Wa mātou moli mawina I le nei sāpati. Le ngaluenga mamana loa nganga paia. Au la mātou te talo le atua. A whaia iai se tasi. Wa whata mala I le avanoa le atua. Mātou te ole I laua fio. Ia maua se avanoa mo lea. Ina ia mawhai o na saunia tangata uma. Ia saunia si o mātou atunu pele o Samoa. Malou nuu malau e ka le sia. Mo le wha moe moenga I le ola e wha vavau. Mātou te talo lea tamaya vi ia lava laua fio. Vi ia oelo mātou atua e wha vavau wha whetai. Ono Yesu ke riso ma le whaolatanga. Ua mātou moli mawina I le ne yaso I lato uma. O e wa fili e usitai e whaia lo fina ngalo. Mātou te talo lea tamaya I lau whamanuianga I lato uma. Ua osi whea ngainga ma lau fio Yesu. Ai maise le nei au fia mai mātou uma. O la mātou te talo lea tamai ala Yesu I lau suafa. Amene. Salia Yesu, mai a foi mai loa.